Hai, selamat datang kembali di channel saya. Pertama-tama, selamat tahun baru untuk kalian semua. Sudah lama sekali sejak saya upload video saya, karena ada beberapa masalah pribadi. Always make the comeback bigger than the setback. Dan saya pikir tidak pernah terlambat membuatnya kembali. Sementara itu, video-video baru tentang fakta-fakta super menarik tentang India akan dibuat di hari-hari berikutnya. Republik Day diartikan sebagai perayaan penetapan undang-undang di negara India pada tanggal 26 Januari tahun 1950. Setelah India mendapatkan kemerdekaan dari kekuasaan kolonial Inggris tahun 1947. Walaupun di pagi hari berkabut seperti ini, masyarakat sangat antusias merayakan Republik Day di 73. Orang-orang semua berkumpul di pantai Marina di Chennai. Dengan adanya kasus pandemi COVID-19, banyak pembatasan yang dilakukan pemerintah dalam event ini. Seperti tidak ada pertunjukan tarian budaya, kurangannya jumlah parade, membersihkan waktu dalam suatu acara dan ketat mengikuti protokol kesehatan dan yang lainnya. Acara dimulai dari pukul 8.30 pagi. Marching parades from several regiments of the Army, Navy, Airforce, and police along with their bands and tableaus, signifying the regiment's power, authority, dedication in saving their country reputation, expressing their military assets and strength in unity in marching together. Mari kita lihat video bagaimana mereka mengekspresikan patriotisme mereka dengan koordinasi parade mereka.